yo no aguantaba, yo le suplicaba a Dios que me ayudara. Bueno, vamos a pasar bien los días, iré allá, no, mamá. La pasada esa de ese señor, ahí siempre ya le dejó ahí. Fui a Fran a trabajar, estaba bravo y la Oiga, dejarle a uno. Oye, él vio el perro que se quedó como una amarilla. Sí, una vez.
caminando y me ando, sí, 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 caminando y me ando, sí. Yo me voy, yo me ando, yo me voy, yo me ando, yo me voy, caminando y me ando, sí, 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 caminando y me ando. Por atrás, por donde se me metió, y por donde se me metió.
Dale, mi amor, venga para aquí, no. Bueno,